Horos madita salukna di hangwa kamanginang. Walau berita tak kamanginang di ganut inganata sehat dohita salukna. Hirim doro hanami. Tetapi tadi bagasan hai pason mulai penungain di masa ni pandemi virus corona. Kemudian itu hatta dia mudah mangdok dainak. Hatan itu hatta nagabe ujahan di barita nauli imana surat di Matius bidu 25 ayat terbesar rori ayat 46. Topik manual kita di ujung tahun perhuriau non doh topik minggu hari uhum sobut di hamuda mangdok dainang molo nunga saat kita ujung tahun perhuriau ahamana terpikiri ahamana taingot totu tertaingok madisi ima pamilangion ni aka nang moding. Gurang do nagabi tangis, gurang do nagabi lugur rohana ala peringatan on seolah-olah menungguli aka sihol ni rohata. Tu aka nata hakolongi. Seolah-olah muse gabi mulak mamuse lungun ni rohata sinaujui di bagasa satau ni ala nang moding akan apa olongi. Sasitong na dihamuda mangdok dainang ikon nang takas pangatusota ketika kita sudah mendengarkan aka guar-guar ni nama rujung nguli di bagasan sataun perhurian dawulunon ikon doh donya tuhita dohonota adigan ari-ariku memulus hamatiang molodung mati au tu dia maau manang tiaru tabigi memento mori ingot ari hama mate ikon itu sasitong na molo nunga sahatita tu ujung tahun perhuriaun damang nuk dainang molo tadok nakaningan di ujung tahun perhuriaun berarti mangingot kita adigan ajal ta alai ikon pakeot tarona tikion lahu mempersiapkan goluta ketika saya mati dung mati au tu dia doau tu dia do ing anakku song turpuk jami tadi tikion di Matius 25 ayat terbesar rori ayat 40 nomi di patu pama panirangon disirang manang disege ima aka biru-biru boru-boru doho biru-biru tunggal namar labatan dipisah ma manang disirang ma aka nadi bagasan hauduhon niroha manangihon hatan debata jala maka porsiai sian aka najukat nasa oro maka porsiai debata disomma hatarida anna disomma panirangonna atong isema aka nasahat tu inganan harajaon ni dibata tu dia ho dung mate ho tahalo mohon do hita tu bagasan harajaon ni dibata rak do anak na Yesus Kristus alai didok mari turbukon disosoi mahita muse ternyata kita tidak cukup hanya untuk percaya alai ikon dari dadona perbuwe ni haporsiottai didok diturpukon Roma hamu akan napi nasupasu ni damang tean hamu maharajauni napi nature di hamu sian haujak ni tanoon aina maledo au nah ini dia aina maledo au dion hamu omangan mawasau dilok kamu o minum naburo doau gawe dicakup kamu doau tindakan ulaon diakonia napi natu pani jolma na porsea tu debata ikut darida ulaon diakonia napi natu pan debata dan saya holang sebagai program ala ikon mengulu doi ikon sebagai ngulu ni akan porsea tanpa diprogramkan pun itu harus berjalan adona harus ni natigori nama nangion hata dibata jalan dan mangula hossa
aharu alusna didok do Tuhan nadigan huida homale di atas pentat doi na sepola di karang-karang alaniaha ngoduni halak na porsea mulu maulahun neringgan perbuai ni ha porsiona tidak akan pernah dicatat kebaikannya apa. Mana gawe kia ingot-ingot gawe mersingir jol matibana. Alai debata dibotor akana taula jala ibana do paingot tok kita ditiki au male liak ko mangan di kumau asa liak ko minum jala tiki buru au di jakok ko au tiki masakok buru ngau diulusi au jala dikasih tanau tiki horo au nata hurung au rohamu medulu au. Ini merupakan tindakan diakonia yang tidak bisa diprogramkan ala ikon mangulu mai sen ngulu aporsyota. Hurin itu hatta omma nekon si hangulu nuta. Di Paulus Yesus debata dona, di Paulus Yesus dona, taringok tu akapangalah ni akan aporsyai. Na diulahon na sida. Tu akan namek didok do. Na sana binah muna tu sarasian anggiku akka na meton na tuau doi na binah muna atong na taula sa sitong na bukanlah untuk pribadi kita alai na taulai ima tu debataro na taulai tu Yesus dona dang nagabi madok mabuat sangat pita siani alai ulot tai ikon ingotok tarok kamanginang ima ulaun na tu debata atong di topik minggu ta ari uhum sogot ikon parariota ma dirita mulai sonari ari uhum sogot ikon taparari mangulu haporsyota jala ikon tarida ma perbuini haporsyotai dang nagabe pola marsingir kita jala dang pola ikut tagi hota akan atawa ini alai ingok ma saluhuk na napinatu pam napinaradem akaulau naringgan dia sianganon Tuhan ingat itu jala suraton narwe asa jowon nahita di ngolu naringgan narap doh Yesus Kristus doh amai ima dihanguluan si sering-seringna bahaka manginang si holdo rohamuna tu si dung mate ho tu dia mah inganan pikir mah tu dia ho neng tu hasonang seling liling na haporsyai maribata haporsyai Yesus Kristus jala perbuih huma ngulu haporsyai Tuhan memberkati. Shalom.